Yo, what's up? Welcome back to my channel di Podcast with DJ Romski. Oke, hari ini katong kedatangan tamu, salah seorang anak muda Kei juga yang sekarang lagi menjajaki dunia hip hop untuk naik ke atas. Jadi mari katong sama-sama dukung juga supaya katong bisa ke atas sama-sama, istilahnya begitu. Yang punya, kalo teman-teman tau, biasa teman-teman dong galau-galau ka, jomblo-jomblo begitu ka, biasa kan teman-teman kalo seng salah dengar dulu tuh ada sempat, dulu, bukan dulu, sampe skarang, ada namanya tuh Bengkel Cinta. Jadi teman-teman bisa bantu juga deng support, like, comment, dan subscribe di channelnya, ada di deskripsi di bawah. Oke, langsung saja perkenalkan DIG Boom. Saat dunia menganggapku kalah, ku salah, ku lemah, ku tanya mengapa, siapa yang hadang, ku tantang dengan lantang, mundur pun ku pantang, tetap berjuang tanpa uang, pasti ada peluang sukses akan ku dulang. Dulang uang, ulang, banting tulang, sampai Tuhan panggil pulang. Yes, ku yakin pasti bisa, semua butuh proses, selalu ada jalan, tetap bersyukur, God bless. Yo. Oh, perkenalkan ya? Oke. Langsung nama, kalo mo nama asli jua seng papa. Oh, iya, siap. Oke, teman-teman semua, beta pung nama Andre, AKA sekarang Big Andre. Beta sekarang lagi menjalankan hip hop, rap khususnya. Dulu kan hip hop dance, sekarang jajaki di rap sekarang. Oke. Untuk Bengkel Cinta sendiri, beta lagi bangun channel itu sekarang lagi proses, apa, lagi vakum sebentar karena ada project besar yang akan kita tayangkan. Jadi nantikan aja di Bengkel Cinta. Ih. Siap. Oke, Boom. Jadi, di episode kali ini beta sengaja mengajak seorang AKA BIG, dalam istilahnya adik kandung sendiri. Karena kebetulan rumah deka, jadi itu sekalian masuk ke dalam podcast. Karena beta berpikir dia juga punya salah satu andil masuk ke dalam tema ini, The Great People from Kei Island. Menurut beta begini, sapa pun itu, sapa saja yang dengan niat untuk mau membangun Kei Island, beta akan support, sekalipun cuman sebatas podcast, sebatas apa yang teman-teman mau dari beta, ilmu apa yang beta punya, beta akan bantu untuk support teman-teman semua. Nah, lewat channel ini, mari katong sama-sama berbagi. Teman-teman yang lain pung channel, nanti katong akan bantu supaya up. Katong harus baku kasi naik. Jadi, begini, mau di podcast ini beta pung pertanyaan cuman sekedar menurut BIG, seorang BIG, bagaimana sekarang perkembangan ana-ana muda, generasi muda, entah itu dari segi hip hop, atau dari segi politik juga bisa, dari segi musik, segi apa pun itu, kira-kira sekarang perkembangan di Kei ini seperti apa? Musik itu seperti bagaimana? Itu, hip hop seperti bagaimana? Oke, jadi langsung saja, kebetulan beta di sini ana hip hop, hip hop sampe mati, jadi beta membahas tentang hip hop saja. Kalo politik kayaknya beta seng bahas. Jadi di sini katong bahas tentang hip hop. Kalo cinta seng papa, tapi cinta jang terlalu basa-basi nanti. Jadi hip hop untuk baca. Oke, jadi sekarang di Kei hip hop lagi berkembang, khususnya di katong-katong ini, katong sekarang ada membuat pergerakan-pergerakan kecil-kecil. Semoga kecil, tapi nanti suatu saat akan jadi besar. Amin, amin, amin. Boom. Daripada katong seng berbuat apa-apa sama sekali, jadi untuk sementara katong ada buat pergerakan. Jadi nantikan sa, nanti dalam beberapa waktu ke depan, katong akan buat pergerakan yang lebih bagus lagi. Jadi hip hop sendiri di Kei sekarang lagi berkembang pesat. Jadi buat semua, katong seng menutup kemungkinan untuk nanti gabung deng katong juga. Jadi, itu saja. Oke, itu. Jadi menurut BIG, generasi sekarang ini, beta kembali ke topik, generasi sekarang itu seperti bagaimana ternyata dia melibatkan diri langsung sebagai generasi yang sekarang untuk membangun Kei seperti apa. Makanya tadi dia bilang, ada buat pergerakan-pergerakan kecil, tapi sapa tahu tiba-tiba itu menjadi besar. Itu semua berkat bantuan teman-teman dan support teman-teman semua yang ada di Kei Island khususnya, Maluku dan Indonesia umumnya. Oke, selanjutnya itu beta mau tanya, apakah ada prestasi atau sesuatu ini, prestasi yang digapai yang berkesan dalam hidup? Bisa di-sharing ke teman-teman lain dong tahu. Oke. Silakan. Oke, untuk prestasi sendiri, beta seng mau bicara banyak, ada beberapa prestasi, cuman yang beberapa sa yang beta ambil itu, yaitu beta ini sebelum, dulu beta dancer, habis itu rapper, habis itu dancer, baru rapper lai. Jadi bolak-balik, bolak-balik dari situ. Jadi dolo waktu SMP, SMA itu dancer, habis itu rapper. Jadi dolo beta dance tapi seng terlalu fokus. Pas saat pi kuliah di Malang, itu tong ada ikut sebuah komunitas yang namanya Laipose Dance. Katong shout out buat Valdo, Ruli, Hasrul, dan lain-lain semua. Hormat. Katong dulu boleh dibilang membanggakan, tapi katong di sini seng khususnya di Kei, tapi katong membawakan nama Maluku di sana. Umumnya, siap. Umumnya, iya. Karena katong, apa, tergabung dari beberapa kota yang berbeda-beda, jadi katong ini bawa nama Maluku. Di sana katong prestasi, nanti dong pasti tau, kalo di sana pasti dong su tau, tapi beberapa prestasi katong su raih di sana, dan katong sempat guncangkan sana juga. Betul, betul. Dan katong membangun itu dari kekeluargaan awalnya. Dolo katong pung egois sangat tinggi, tapi setelah mulai masuk di dunia entertain, katong mulai rubah katong pung sifat yang, ya, dari daerah masing-masing, katong buang ego dan katong yakin katong bisa, dan ternyata itu bisa, dan katong, puji Tuhan, bisa mencapai semua itu. Oh, jadi itu termasuk dalam prestasi yang cukup berkesan, ya? Ya, prestasi yang sangat berkesan. Itu bukan cuman bawa nama Kei, tapi untuk mengangkat nama Maluku. Maluku. Ya, pokoknya itu satu support yang besar juga dari Laipose untuk Maluku. Jadi mungkin sekarang di Ambon juga su ada Laipose, Laipose yang lain. Ya. Semoga itu juga bisa membanggakan juga Maluku umumnya dan ya siapa tahu suatu saat juga Kei khususnya. Ya. Siap. Jadi beta harap teman-teman semua katong saling baku support. Support. Gitu. Ya. Jadi, pertanyaan selanjutnya itu, apa sih tujuan, impian ke depan itu seorang B.I.G ini mau seperti apa? Mau seperti kayak bagaimana? Impian mungkin pasti ada cita-cita mau seperti apa? Cita-cita. Cita-cita. Seng banyak. Dulu cita-cita banyak, tapi sekarang ini cita-cita ya pengen memberikan apa yang katong punya, orang bisa nikmati aja, itu saja sih. Untuk sekarang. Siap, itu. Mungkin melalui musik, melalui apa, katong prestasi, itu saja sih. Betul, betul, betul. Salut, salut, salut. Oke. Kira-kira kalau untuk regenerasi, untuk ke depannya, kira-kira untuk ade-ade dong itu, apa yang seorang B.I.G ini mau lakukan untuk ade-ade nanti, regenerasi lah, rapper-rapper yang sekarang baru belajar rapper, terus mau merangkak untuk ikut jejak kaka-kaka, seperti apa? Kira-kira pesan-pesan apa untuk dong? Dan bagaimana supaya membangun Kei itu seperti apa? Mungkin B.I.G bisa menjelaskan ke dong atau memberi saran buat mereka. Oke, untuk regenerasi sekarang, semoga, apa, dia terus berkembang. Maksudnya, dong seng ragu-ragu untuk terjun di dunia hip hop. Dolo kan katong kaya macam masih meraba-raba, ini hip hop nanti ujung-ujungnya ke mana, ke mana. Tapi skarang pasti su ada wadah kiri kanan, jadi pasti su ada tujuan yang jelas. Mungkin dengan dong pu karya dong bisa kas masu di YouTube, dong mungkin dapat penghasilan dari situ. Skarang kan dunia su canggih, jadi kalo seng sama dolo, dolo cuman sebatas ReverbNation atau seng dapa apa-apa, tapi skarang kan dong su bisa berkarya, bikin video, YouTube su ada, jadi mungkin dong bisa membangun dong pu bakat. Dan skarang beta lagi cari-cari generasi baru, salah satunya beta pu adi sandiri, Martin, yang beta selalu bawa dia ke mana-mana. Martin MC, Martin MC, iya. Martin MC, salut. Salam juga buat dia. Dia, beta selalu, karena beta sebenarnya seng rap lagi, pas saat beta datang di sini dia mau menyanyi, makanya beta keluarkan single pertama waktu itu, Ya Ofang Nano, itu sama-sama dia, karena dia yang mau belajar rap. Oh, makanya, provokator begitu, ya, dia provokator. Dia pancing untuk katong terjun kembali. Siap, siap, siap. Jadi beta bilang, "Ya sudah, seng papa, maksudnya katong mulai lagi." Beta mulai belajar buat beat ulang. Waktu itu katong beat-beat sendiri-sendiri saja tuh, makanya dadakan-dadakan saja. Sudah, katong cari-cari, dapat. Sampai sekarang, puji Tuhan, beta akhirnya keenakan, makanya ke bawah sampe skarang, lanjut sampe skarang. Su terjun jadi, satu kali jatuh, jadi jatuh sekalian sa sudah. Su babasa. Aduh, ini gara-gara Martin. Gara-gara Martin. Iya, jadi jangan stop. Intinya, khususnya buat Martin, jangan stop. Dan buat ade-ade yang lain, dong juga jangan terlalu egois. Dong juga harus mau membuka hati untuk datang ke, maksudnya istilahnya senior-senior lah. Bukan minta dihargai lah, bukan. Ya. Tapi berbagi. Ya, maksudnya dong harus datang ke senior-senior, maksudnya jang egois, dong harus datang, "Kaka, beta sebenarnya ini bagaimana, bagaimana." Maksudnya sharing saja, supaya katong di Kei ini, nama Kei itu bukan katong saja yang dapa lia, tapi katong pung ade-ade juga, dong pasti bagus-bagus, begitu. Sekarang kan dunia su canggih, jadi katong mo berbagi, mungkin katong bisa kasi sharing-sharing gitu. Jadi jang egois. Siap, betul. Jangan egois. Ingatan, jangan egois. Katong sebenarnya Itu kaka-kaka juga sebenarnya tidak menuntut dihargai dan tidak menuntut dihormati. Tapi setidaknya katong punya etikat baik, punya etikat atau punya rasa beradab yang baik, ayo, katong saling sharing, katong kan untuk demi satu tujuan, Kei Island. So, kenapa? Kenapa seng bisa? Ayolah, kumpul dan katong bikin pergerakan, bikin movement yang full power istilahnya begitu. Ayo, Kei ini kecil. Nah, masa Kei kecil bagaimana? Cuma kecil begini. Tapi ayo katong biking itu orang kenal dengan 1001 Rapper, Kei kecil. Itu, aduh, kalo seng salah itu katong biking lagu di sini sampe seng ada pendengar karena semua rapper. Ya. Jadi bingung. Jadi Kei dijuluki itu, ayo katong coba, katong kembangkan itu dan katong buktikan bahwa katong semua bisa. Nah, itu, teman-teman. Ya. Beta akhir kata, beta cuman mau tanya ke B.I.G, kira-kira satu kalimat untuk Kei Island. Apa itu? Gas. Jang rem. Gas, gas, gas. Gas. Satu kata tuh gas. Gas. Satu kalimat. Satu kalimat. Satu kalimat berarti gas jang rem. Tapi satu kata gas. Gas. Oke, sudah. Itu su tergabung dalam satu kata dan satu kalimat. Iya. Oke, dari B.I.G, gas jang rem. Iya. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton. Tapi beta mau tambah sedikit. Oh, tambah. Ada tambahan. Tambah. Beta mau tambah sedikit, teman-teman semua. Di sini dalam waktu dekat, katong akan membuat pergerakan di YAF Project. Betul. Jadi, beta sangat respect buat Kaka Argon yang su buat katong jadi satu kaya begini skarang. Jadi, D12 ini jang katong petak-petak lai. Skarang katong harus semua jadi satu. Jadi, mungkin di next, apa, podcast mungkin bisa Kaka Argon ada lai. Kaka Argon nanti jelaskan lebih detail lagi nanti katong ke depannya. Siap, siap. Akan diundang Sosa Argon X Soldier. Oke. Hormat juga untuk Kaka Argon, Kaka Berto, komunitas-komunitas lain yang ada di Maluku Tenggara. Oke, salut, salut untuk pergerakan ini. Mudah-mudahan teman-teman yang lain bisa bantu support, bisa bantu baku up, istilahnya di dalam YAF sendiri tuh baku up, katong baku dukung sama-sama supaya Kei maju lewat katong-katong ini. Mo sapa lai? Kalo bukan katong, sapa lai? Istilahnya begitu. Oke, teman-teman. Sekian dan terima kasih dari podcast ini. Welcome nanti di next podcast. Oke, peace out, B.I.G. Boom. Boom.